yantumye ngo nkubwire kagukunda n'aka karirimbo ndirimba nakawe Munich New York Munich New York Munich New York Munich. muri tayari Ya. muri tayari gusubiza ibibazo ngiye kubabaza Gake gake. challenge yacu rero ukuntu imeze ndakubaza ikibazo usubiza mbere niwe uratsindira ibihembo muri tayari Tayari. tudatinze muvuge imbuto 5 mu masegonda 5 Umuneke, Pome. inanasi. byarangiye Siko zise zigenda kandi abantu bazanzirya. Zise zigenda. byarangiye Aha. vuga igihugu kimwe cyo muri Afrika Rwanda. bameza kumara udashyushye Aha, ni ibibazo. kuba rudashyushye Nayanjye. ngiye kuvuga ijambo muri suramo inshuro 3 mwiruka Munich New York Munich New York Munich New York Munich New York. Munich. nicyo gituma umuntu aseka Byishimo. Komete. mugiye kumbwira ikintu gituma amazi atemba Umugezi. Ahantu hamanuka. umwaka utavuga Ni force man, gravity, ibintu nk'ibyo. niki gifite umutwe ariko kitagira umubiri Inkuru se. Inkuru. Umutwe w'inkuru. umutwe w'inkuru Byarane. niki kijya hejuru ntigisubiye hasi ni igiki kijya hejuru ntigisubire hasi Cyogajuru se. mugiye kumbwira urumva ibintu bitatu bitangirana n'inyuguti ca Ceceka. Chira. vuga wihuta Cukura. Cenge. Cana umuriro. Melissa yagutanze Melissa yagutanze gatanu kubye karindwi n'akangana 45. 35. Nize neza. okay sibyo mugiye kumbwira ijambo challenge musubiye inyuma Gelache. Gelache. dusubiye inyuma Yeah. challenge Challenge. Gelache. Gerard Gelacha. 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 Ingelaka. Oui, c'est bon. Gelacha. okay twagiye ni igiki cyabanje inkoko cyangwa igi Inkoko. ijambo rihabanye n'ubukonje ni irihe Bushyuhe. bagutanze mugiye kumbwira ibintu bitatu mutabaho mudafite Amazi. Ibiryo no kuryama. Ayo. N'amafaranga. N'ubuzima. ni igiki gituma umuntu arira adakubiswe Kwishima. Igitunguru. bavuga gute muraho mu cyongereza Umurara. Muraho. Muraho. muraho Hello. How are you? twagiye tudatinze mu masegonda 5 buri wese agiye kumbwira imyenda yambaye Umukara, barisa. Grey. ipantaro. Umwe. N'udukomo. ubwo rero ndatsinda undi Njyewe. Bayisa se barayambara. Jesi ya Bayisa ntabwo bambaye Bayisa. Nahere ku Nta ipantaro. kibazo njye barisa navuze inkweto. byose Okay, wavuze twagiye. Bayisa kandi. Amakuru ufite. ni iki cyiza mbere imvura cyangwa igitondo Gitondo. ni igiki kiguruka kidafite amababa Y'umuyaga. umuyaga uraguruka Okay. Na message. Ibibabi. Eh, vuga ibinyobwa bitatu vuba vuba Likeri, ji, amata. mbega umusinzi vuga amabara 3 mu masegonda 3 Umuhondo, Icyatsi. ubururu, icyatsi, umukara, umweru. Amabara angahe? Atatu. Si atatu? Njye ntabwo. twagiye ni iki gituma abantu basinzira Ibitutsi. ni igiki cyera ariko iyo gishaje kiba cyirabura Igishyimbo. Ubutaka. ubutaka ni iki umuntu ashobora kurya ariko atanywa Nk'ibishyimbo. umuneke urawunywa Umuntu. ni igiki umuntu ashobora kurya ariko atanywa
ibishyimbo urabinywa? Mugiye kumbwira amazina 3 y'abahungu vuba. Chris Mugisha. Bagutanze Melissa nagacyuye. Ibikoresho 3 bakoresha mu gikoni. Isafuriya, icyuma n'isahani byose byarangiye. Oya araribye. Ni igiki gihingwa cyinjiriza u Rwanda? Coffee. Ikawa. Umurwa mukuru w'u Rwanda ni uwuhe? Kigali. Ni uruhe ruzi runyura mu mujyi wa Kigali? Ibyo ntabyo nzi ngende. Ni iki gitanga umwuka abantu bahumeka? Mu giti. Melissa kudacyuye. Mwana we mbabarira njye ntabwo ndi kubyumva. Tugiye gufora ndinde sibyo? Nza mu nzu buri joro ntacyo ndya ntacyo nambara ndinde. Hitamo kimwe. Hitamo kimwe. Uza mu nzu. Umuyaga. Nijoro wihindura ibintu wari wagikoze. Nta maguru mfite ariko nzirika ab'isi yose ndinde. Uzi. Kanyisubiramo ndumva mutari kucyumva. Nta maguru mfite ariko nzirika ab'isi yose ndinde. Imvura. Iyo nshonje ndarira iyo mbyutse mwiga ndinde. Izuba n'imvura. Vuga kimwe. Izuba se. Iyo ushonje uratwika. Iyo nshonje ndarira iyo mbyutse ndatwika ndinde. Izuba se iyo ari ku manywa se Mwakishe mwese. Nta munwa mfite ariko mvuga byinshi ndinde. Radio. Mari yagikoze. Nta maguru mfite ariko nembera isi yose ndinde. Indege. Happy. ibicu. Nteye nk'igiti ariko sinagira amababi. Nsubira mu sanduku buri munsi ndinde. Skeleton. Imva. I mean isano. Skeleton. Skeleton y'umuntu. Happy. Ndajya nkubaza utubwize ukuri. Tugiye guhera kuri Melissa. Ni iki utigeze ubwira ababyeyi bawe? Mbwira ibintu bibiri utigeze ubwira ababyeyi bawe. Subuka ari byinshi. Ababyeyi banjye nta kintu na kimwe nigeze mbabwira ku buzima bwanjye bwo ku ishuri. Ntabwo nigeze mbabwira ko bambangamira. Ni ibyo ngibyo. Kutubwira crush wawe mu Rwanda. Rwanda yitwa nde? Rwanda nyine. Nyine izina rye bwite. Ntabyo nzi mubona ku mafoto. Wongeye guhura na ex wawe mwakongera mugakundana? Wapi? Wigeze ukunda abantu babiri icyarimwe? Byarabaye. Mu buzima bwawe wigeze ugira ishyari mu rukundo? Byarabaye. Ni igiki kigutera ubwoba mu buzima bwawe? Kubura inshuti. Melissa ugiye kuturirimbira indirimbo zimwe mu ndirimbo za kera za King James imwe. Yantumye ngo mubwire kagukunda, n'aka karirimbo ndirimba nakawe, no mu bibi no mu byiza azagukunda. Ugiye kuturirimbira urumva agace gatoya mu ndirimbo imwe ya Ishke Venus. Kandirimba amakosa. Agace gato. Ego. Bagiye. Amakosa yose nakoze yanoje kuganya love na losses. Amarira sinaguze yanoje love na losses. Turi couple nako.